Boss, le mazohlukana nale pepepepe mawudliwa chips wena vatha amagwinya xa kutyiwa chips ngena kwaba udla amagwinya ayikho into esinophinde siyenze guys akho nto sayithethe ebantwini aba bantu bayabuza bakwenzekani akuzuphendula thina qiniseka uba besiswini uhluthi ngoba ungafeyita noba kunini into siphezu kwayo andiyazi uba kwenzekani yho guys afrika kathi umntu oyi-one noyapha enatural abuze kwezaa players zethu uba nifuna udlala ibhola nakwaye nifuna ukuba ngamasela wemali guys akho nto yakhwalithi apha ayikho indaba yekhwalithi i-Richards Bay iwiki le kwi-Kaizer Chiefs why ezi boys zingakwazi ukuthi i-Richards Bay zide ziluze nge-big score kwi-Richards Bay why no guys this is not a joke now this is not a joke between coach and players someone must fix this thing unaphi makabiza intwana bahlale pha ebaleni baxele ngubani ongakwaziyo ukwenza ntoni if ii-players azikwazi udlala okanye azifuni udlalela i-Kaizer Chiefs zixele zithi azifuni udlala ngoku i-Richards Bay ayo-Sundowns ayo-Pirates i-Richards Bay hayi man hayi sitiniwe ngoku enough is enough ngoku sitiniwe ngoku i-management mayibiza apha phela bake bangaphakeli okuseni bangafumani ezo batya kamandi kakhulu endwanezi ke zingaphakelwa zitshime umntu ozitshela endlini apho ahlala khona these boys are too soft man hayi no Kaizer Chiefs player they need to pull up his socks kuzothi kube nini guys ngoku stop and go win lose nikusandrali ngosenza indlela ngoku asenzela stop and go siyahlekwa thina zezinye supporters siyahlekwa nina niluze igame niyongena ku-Instagram ningele e-dressing room nithweke ngathi angakwenzekela ibhizi niyathweka pha iteam iyatyiwa nibhizi niyathweka nina nigcwele kwi-social media niyathweka siyaluza thina siyagezela ezithaveni kuphela nofuthwa entloko because sizingculelo ezijimini jonga ngoku lapha ejimini ndoyika ungena ngoku kanti usesemnyango we-reception khosi sihlale phi makwetini sihlale phi sizifonele endlini singahambi esitratweni ngenxa yenu madoda umntu uyadlala okanye kuphatha iibhekhi zakhe egeyithini nawe naphi sikujongile uyohlulakala kusubstituta naphi sikujongile nawe sikujongile okwakho nasi-owa nina mani nasi-owa injabulo i-happiness guys umntu ongafuna udlalela i-Kaizer Chiefs okuthenga ngabhaci nje fika ungene pha eromini akukhapha umlenze ebhedi uye kuyinjani mani ungabikho was-sick and tired le nto yenu sikhathele uba yintlekisa kweli lizwe lase-South Africa tyhini ezinye iitimu kukwenzeka ntoni kuzo zaqhuba kakuhle basithi abasino-stop and go ayo-construction le ukwazi kwa-construction makucace naphi sithiniwe ku-stop and go siyawina kule veki siyaluza kwiveki ezayo siyawina kula veki siyaluza kula veki we are facing Mamelodi Sundowns kwi-Nedbank but sisohlulwa ziinantsika zii-Durban Rich Boys abantwana guys this thing is not about quality man Kaizer Chiefs is far better than inantsika laa laa nto yaserhasharhasha lase-Durban i-Richards Bay Kaizer Chiefs is far better than Richards Bay why niza kohlulakala guys
awucaci uba sifuye inkomo pha okanye sine-players. Mayicace loo nto. Okanye ujunior afake igeyithi wonke umntu opha aqalele othenga ii-players ezintsha. Sizova ngani abohlila la magwinya futhi. Asina-appetite apha esiswini. Isitheke into esayenza kulose weight. Ngenxa yenu nini. Ithena zenzo Herbalife bethu ngoku. Yero. Katele guys, katele ngoku sidiniwe. Enough is enough. Hey. Hayi man, guys. Treatment enikwe players the Chiefs. Nitreatwa njengopresident guys. I-safety. Nilaliswe endaweni ezirayithi. Nizobethwa zintwana ezishare ibhedi ehotel. Intwana ezilala kwiihotel eziphuwa. Hey, hayi. Andiyana intwana niyoyenza eSpain. Bona nokwenzani eSpain. No, enough is enough. Enough is enough ngoku. No guys, no. This is not a joke at all. Jim, sizawuhlala phi na nini kakade? Sihlale phi? Sihlale phi nini? Ngiyisela ngenxa yaluyisa nganga lento niyenzayo. Jim guys, ngoku xa uzawuphila nge-treatment ngoku nini? Hayi man, no. Kaizer Chiefs players. Can be serious guy one, Jamalani. Be serious guy one for life. Can be serious guy one ngobomi. Niyazi balelwa lenzeli nina. Nenzeli team, nenzeli supporters zase South Africa ngokubanzi. No guys, no. Enough is enough, Kaizer Chiefs players. Enough is enough.